Wel, gwneud siŵr bod nhw yn ddim jyst yn cyfarfod efo gweinidogion ag ati, ond hefyd yn llythyru neu e-bostio efo aelodau cyffredin, aelodau'r cynulliad. Ac ddim yn jyst yn bod yn rhoi lan efo ambell i gyfarfod efo gweinidogion, ond bod yn e-bostio aelodau cyffredin, mynciau cefn felly o'r cynulliad, efo syniadau pryd bynnag mae'r syniadau yn troi lan ac ddim yn bodloni cael ambell gyfarwydd fe gweinidogion yn meddwl bod hyn yn mynd i ateb popeth, achos dyw e ddim.